Hola amigos y amigas de YouTube, soy Andrea y vamos a practicar inglés. Esta noche vamos a practicar con los sonidos de las vocales y hay muchos sonidos, entonces tenemos muchos ejemplos para practicar. Voy a compartir mi pantalla aquí porque tengo una presentación con muchos ejemplos porque quiero explicar los sonidos de las vocales en inglés. Bueno, hay long vowel sounds and short vowel sounds in English. And I have examples of both. So the short sounds are a, like cat, e, like egg, I, like kit, a, like rat, and like tug. The long sound, los sonidos largos, are a, like Kate, E, like reed, I, like kite, O, like wrote, and either U, like tube, or U, like choose. Entonces, vamos a tener más ejemplos. Con la vocal A, que en inglés se llama A, el sonido corto es sat, apple, last, pass, ran. Y el sonido largo es A, como rate, take, stay, mainly, pain. Los sonidos de E, que en inglés se llama E. Entonces tenemos el sonido corto, E, cero, kettle, jet, vet, set. Y el sonido largo, que se llama E, eat, meet, meet, grief, relief, receive. Entonces se puede escribir este sonido en más de una manera, con E, A, I, o I, depende de la palabra. El sonido de I, que en inglés se llama I, es un sonido corto de it, bit, in, skim, rim, o el sonido de I, que se puede escribir con I o Y. Por ejemplo, try, cry, I, ride, pie. El sonido de O es un sonido corto como A, lot, stop, crop, rod, mom, o un sonido largo como O, goat, boat, most, roll, sold. Y ahora con U, puede ser un sonido como el sonido corto como chug, rug, tummy, funny, pun, o un sonido largo como U, tune, flute, prune, moon, o boom. Se puede escribir como U o como O, depende de la palabra. Y a veces el sonido largo de U es U, como cute, perfume, urine, pure. Y si hay un O y U juntos, es otro sonido que se llama OW, como couch, pouch, about, grouch, loud. Si hay un O con W, puede ser OW o O, depende. El sonido corto es OW, wow, pow, now, how, cow. Y el sonido largo es O, slow, blow, row, no y flow. También si
tenemos O con I o O con Y, es un sonido como OI. Coin, noise, boil, oink, soil, toy, ploy, boy, Roy, soy. Y a veces, si una vocal no está en la sílaba con énfasis en una palabra, siempre suena como aunque sea A, E, I, O, U. Por ejemplo, above, problem, family, bottom, support. A, E, I, O, U, pero tiene el mismo sonido de porque es la sílaba sin énfasis. Above, problem, family, bottom, support. Y se llama este sonido el sonido de schwa. Ok, yo sé que todo esto es un poquito difícil, pero la verdad es que con práctica, con contacto, con repetición, vas a aprender mucho y vas a saber que hay sonidos diferentes, depende de la palabra. Muy buena suerte y nos vemos la próxima vez.